Bonjour, mwa se Karina Dowlatrao, co-gérante de Jervis Corner. Li trouv dan larout 15, mo kapav donn zot enn reper, se Chantefrey Providence, li trouv dan mem batiman. E nou ena enn deziem plas ki li sitie a Royal Road, Montagne Blanche, pre de sipermarse Sadia. Savedir nou existe depi fevriye 2015. Sa deza nou fini fer nou 10 an. Savedir nou pa ti panse mem ki nou pe al fer. Lerla nou dir, kifer nou pa esey enn biznes pou noumem? Ler nou komanse, nou dir, abe, nou fer enn snack. Alor, nou komanse bien peti. E dayer, ena enn misie, mo misie so kamarad, li, nou kapav dir li kouma enn papa mem pou nou, se misie Ravin Boujawan. Li'nn soutenir nou ziska ler li ankor la pou nou. E ena boukou kamarad, misie so bann kamarad ki mo pa pou pran non, zot tou inn bien ed nou, ki zordi nou'nn ariv la. E dayer, nou panse dan lavenir, nou pou ena ankor plas ki nou kapav fer li. E pou misie, mo pou dir zot enn zafer, e misie, se limem ki sef, limem ki ena tou sa potansiel, kouma nou trouve, li pe kapav organiz tou sa travay la. Mwa, mo a laryer de li, savedir mo soutenir li dan tou so bann pa ki li pran, ansam nou pran li. Li diplome Institut Escoffier. Li dan bann asosiasion de bann sef. Misie, li ena boukou lexperyans dan bann domenn lakwizinn, domenn, dayer, biento li pe al fer so MBA, tou sa. E li bien motive pou travay, pou fer nou klian bien, kan zot sorti la, zot bien manze, zot bien kontan. E kom meni, nou ena touzour, nou ena nou panini poule, ri frit, minn frit, bol ranverse, alim, gato, patisri, nou ena enn bon variete, nou ena milkshake, nou ena kafe. Bon, nou fer plizier bann gro komann pou bann fonksion, si ena enn laniverser, enn maryaz, klian la anvi fer enn ti fet kot li, anvi pran so manze dan enn taxi ale, sa osi nou fer. Nou ouver toulezour, sof le dimans. Nou ouver de 11 er e nou termine a 20 er. Me dernie komann dan lakwizinn ki nou pran, se 20 er 15. Pou tou ransegnman ki zot bizin, zot kapav kontakte nou lor nimero 5259 0707, 435 77 58, sa se a Providence, e a Montagne Blanche, se 5250 71 07. La, mo kapav dir zot enn zafer, mersi boukou zot tou bann klian ki'nn fer nou konfians, avek led ki nou, avek tou nou staff ki'nn soutenir nou depi 10 an, ena boukou ladan. E mersi zot tou pou zot kooperasion. E mo invit tou bann dimoun ki pa'nn deza vinn kot nou pou vinn gout nou bann pla, mem a Providence ou a Montagne Blanche. À très bientôt. Merci beaucoup. Bye bye.